Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hate-hate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot tajakon ma hatani debata silua na pinasahat na tuhita di bagasan partikian sadarion di hari perningotan hananaek ni Tuhata Yesus Kristus imana tarenet sian Lukas biddu 24 mamukamai sian ayat 44 rodi ayat 50 songonon madidok disi. Jadi ninna ibana mamadok nasida onma akka hataku nahu hatahon tuhamu ujurap dopeau dohotamu ikon jupang do saluhutna natar surat taringot tuau dipatik nisi Musa diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa diatusi natar surati dunginin nama madok nasida songonido tar suratian manaon naporsu Kristusi jala hehe sian namate diari patoluhon jala barita honon ma marhite-hite kuwarna hamubaon niroha mangalap hase saan ni dosa tu sudea kabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo Makka tidak kosa jala suruokuma songgop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang alaimian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagogoon nasian gijang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukkan Betania dungi di paherbang matangan nama masu-masu nasida jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhiddat tugijang dungi di soba nasida ma ibana jalamulak tuhuta Jerusalem marlas niroha situtu jadi totong manasida dijoroi mamuji debata ima sahatna ikon jupang ikon saut molo di bahasa Indonesia didok harus digenapi. Adong sekitar 40 halak jala di bagasan partikian manang kurun waktu sekitar 4.000 tahun. Di bagasan partikian na 4.000 tahun ini dadah apa jupang si 40 halaki. Mereka tidak pernah duduk bersama, berbicara bersama, berdiskusi bersama untuk membicarakan satu hal. Alayamang doho tamuinang tung matsailongang doroha. Di keberadaan ni si 40 halaki kurang lebih nama nurat perjanjian lamaon. Walaupun mereka tidak pernah bertemu, berdiskusi bersama, membicarakan satu tema yang sama, tapi sungguh sangat luar biasa.
Hai molota patudos keberadaan ni pada Narobi itu bisa kita ibaratkan seperti permainan puzzle. Permainan yang disusun sedemikian rupa, pada awalnya ini terpisah satu dengan yang lain. Tetapi ketika ada orang yang mahir menyusun permainan ini atau puzzle ini sendiri akan bisa membentuk sesuatu, gambar tertentu, dan itu menunjukkan sesuatu kejelasan tentang apa yang dimaksud gambar itu atau tentang apa yang dimaksud oleh si penyusun. Di hamua mang doho tamoinang danga dong hadirion ni hata di debata natar surat di pada Narobi dang martudu-tudu tu hadirion ni Kristus. Segala sesuatu yang dibicarakan atau tema-tema yang dibicarakan di dalam perjanjian lama itu, sadar tidaknya kita sederhana dalamnya kita mengamati keberadaan daripada firman Tuhan itu, sebenarnya semua itu adalah mengarah kepada keberadaan Mesias, mengarah kepada keberadaan Kristus. Alani amang doho tamuinang iban naidok Yesus marhite hatana di bagasat trupukon di nalaho borhat ibana manadikko sisiani omma akka hataku nahu hatahon tuhamu ujurap au dohotamu ikut jupang dosa luhutna suku-suku dorohaku buasa didok ikut jupang buasa dang didok ikut saut ikut jupang dang didok ikut saut moloi dok ikut saut dak saut dobei adong dope sipai maun adong dope kesabaran na dibutuhkan tusi lau membuktikan keberadaan di napinai mai alai di bagasat terpukul di dok ikut jupang, berarti dia sudah ada sebelumnya. Kita tinggal bertemu dengan dia. Cuman kita tidak melihat di mana dia. Yang jelas dia sudah ada dan kita akan bertemu dengan dia. Ikut jupang dosa luhutna natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa. Dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Ido halobian ni hatani debata sian hatani jolma. Nakimede bukarete julo di gerejaan. Toho doi. Au kamu na mangida? Dak toho alarang masai. Alai molo toho do. Nama sai dung masa pe nama sai asa huba buah jala hubarita tu amuna ala yang gohata ni debata bayangkan amanginang 40 orang yang membicarakan tema yang sama. Mereka tidak pernah duduk bersama, diskusi bersama, membicarakan satu tema yang sama, tapi 40 orang ini selama kurun waktu 4000 tahun lebih setelah kedatangan Kristus digenapkan menjadi sebuah gambar yang jelas. Mesias keselamatan yang sudah dijanjikan Tuhan kepada umat manusia jauh-jauh hari, puluhan tahun, ribuan tahun, tetapi menjadi nyata di dalam keberadaan Kristus. Amang doho tamuinang ido beda ni buku tahun siap buku nasi jala holanoddo
sigolomon ni ugamo bukuna na ditulis berdasarkan nasi songoni. Sarupa doi martubur tuko-tuko na disi jesei na tubuh poso-poso na pinar bagai. Amang doho tamoenang itu ribuan tahun loh. Tapi sudah diungkapkan. Tapi sudah dinyatakan. Alani amang doho tamoenang sekilas i doha porseao. Porsea doho adong naung pinarade di debata di ngolum sonari 20 tahun naneng rok ikut Jepang sian na pinarsita ni geleng mi siapa hukum sian halo jaum musonari sian keberadaan ni dirim noaeng na tungmat saya luar biasa Allah memperbaiki keadaan ni ngolum jumpa nantinya. Jadi kepercayaan itu tidak pernah bohong. Keimanan itu tidak pernah tidak dibuktikan. Alani amang doho tamuinang moledok di bagas seperti kianon ikut Jepang namar lapatat doi hadirion ni Kristus manaik tuban wagijang dang nanau pasauton sakap ni hajol maun. Dia bukan pribadi yang memenuhi kebutuhan historis. Dia bukan pribadi yang memenuhi kebutuhan sejarah dunia, bukan. Tapi dia adalah memenuhi penggenapan dari firman yang jauh hari sebelumnya, ribuan ratusan tahun telah diberitakan ke tengah-tengah dunia. Molo lau pasauton sakap ni hade batao do ibana mang do hotamuinang tutonga-tonga ni portibion. Moledok ikon do lapatan ni ikokoro sau diau berarti dang dong nasing ikonod do diau nggak ada pilihan lain. Moledok ikon do lapatan ni mutlak lapatan namang do hotawinang molonung ngade bata marsakap nang tu dirita. Kalau Tuhan telah berjanji kepada dirimu, kalau Tuhan telah berjanji menggenapkan nubuatnya kepada dirimu atas iman kepercayaanmu, tidak ada yang bisa mengganggu gugat. Mutlak dangadong naboi mangabati ikon saut sakapna dihala Yahudi dihadirion nasai paimaimahon keberadaan ni Mesias. Porsia situtudo nasida naung pinabuhan ni debata taringot tu keberadaan ni Mesiasi disude akabuku kitab natar surat di Babylon songon na nidok ni Yesusi didok Yesus dison ikut Jepang dosa luhut na natar surat taringot tuau dipatik di si Musa dia kapanuri rangi nang dia kabuku pesalme. Mereka percaya, sangat percaya, dan itu tidak pernah diragukan. Alai molo tabereng sejarah perjalanan ni Mesiason sebukutan abadion terkadang sangat memilukan dan sangat ironis. Alaniaha karena tokoh-tokoh agama orang Yahudi yang notabene adalah pribadi-pribadi yang menyatakan dirinya percaya tentang Mesias dan mengetahui keberadaan kedatangan Mesias itu secara teologis, justru aneh. Karena ketika Mesias itu hadir di tengah-tengah dunia, hidup bersama dengan mereka, mati, bangkit dan diantara orang mati, lalu dia naik ke surga meninggalkan orang-orang yang dia kasihi. Sampai detik itu tokoh-tokoh agama yang menyatakan dirinya percaya kepada Kristus, mengerti tentang Kristus secara teologis, tidak menerima keberadaan Kristus sebagai keselamatan. Iboto hamudo isi nama jalo justru hola si Simeon do hosi Hanna
Nasai martangiangi di joro ni debata pai mai mahon haroro ni Kristusi. Sahat rodi tuna saur matua nasida martangiang di bagas joroi. Amang doa taminang alani ido iban nagabe di dok Yesus dina labor hati bana. Ngata surat tiat taringot tuau di dia di buku parugamamu munai buku ahado parugamamu buku ni si Musa mulut buka Musa natsna asing si Musa nani hapor siam munai na terlobi dipuji di pasang apamu di hati dakko di mana dua unaga besi palua di dirina puasa hamudang jadi ahana tersurat di buku panurirang di buku ni si Musa di kitab Mazmur itu. Sayalah pribadi yang menggenapinya. Sahira nama dok doi mana mang doh taminang. Alani molo sopor sea be hamu tuau. Taringot tu hadiriokku songo sipalua di hamu. Hamu mana sari di si. Hirana songo nido naing dohonon ni Kristus. Inalaho borhat ibana manaik tuban wagitang. Jala barita honotom ma marhite hite guarna hamu bau niroha mangalap hasesan ni dosa tu sudah kabangso mamuk kasian huta Jerusalem. Amang doho taminang tidak ada keselamatan yang lain kecuali di dalam Kristus. Tidak ada ajaran yang lain dan sesuatu yang tersirat di dalam ajaran itu sendiri yang begitu dalam sebenarnya membawa orang mengubah diri, membawa orang bertobat, membawa orang menyesali diri, membawa orang mengenal diri, membawa orang supaya tunduk berlutut di hadapan Tuhan. Marhiteaha marhite narade Kristus sumeaho dirina mangalehon hosana pamatangna tu hadirion ni jolma asa malua jolma siad dosa dohot pangalau sionna. Alani pabuahamu tu halak beritakanlah itu, sampaikan kepada orang lain. Tidak ada penebusan yang sempurna kecuali seperti Kristus telah memberikan nyawanya demi penebusan manusia yang tidak pernah layak menjadi pribadi yang bersih, patut di hadapan Tuhan. Saya mau dong halak nama dok dirina boy ibana porsea sikop dihadirion na somajakon Kristus nama suada hodirina do ibana di sidi hagaleonna. Setabi amang doh tamuinang nang mata nang pat nang pamatang sudena mardosa do marsala do ibaratnya dok Martin Luther dang adong boy sikop hadiriot tadi hajol mau polat di sesa debata dosa kunuaing laos di bagasa partikianido ngajol ma pardosa au jedang adong jol manalias siad dosa alani keterbatasan ni hadiriot tado di keberadaan nasi songoni uben nagabe sahat rodi tuna dilehot debata dirina gabe jolma asa dihokop debata hadirion ni hajol maun na sangat terbatasi iban nedo imana di son bahwa hamumai jala hamuma siti dangikku taringot tusi halani amang doho tamu inang di keberadaan ni Kristus Yesus naung mate di keberadaan ni Kristus Yesus naung hehesian namate di keberadaan ni Kristus Yesus nama naik tuban wagijang itu adalah merupakan pendelegasian sepihak adalah pensahan daripada gereja yang sesungguhnya. Walaupun memang dari segi sejarah gereja itu sendiri seperti khotbah yang sudah saya sampaikan pada 2 minggu yang lalu, kapan mula awal berdirinya gereja? Mula awal berdirinya gereja adalah ketika turunnya Roh Kudus.
Yesus mengatakan dalam firman ini, bahwa hamu baon ni roha, dohot hasesan ni dosa, dangadong na asing di luar ni keberadaan ni Kristus, naung mameleho ni tu hadiri omuna. Jala hamuma sitidangiku taringot tusi. Alay dong nalaw si dohonok ku tu hamu. Ahamay, mangaso majo hamu satokin dison. Paima hutongos jajji ni debata tu hamu. Ima toddi purbadia. Mengabarkan firman Tuhan itu tidak gampang, menjadi penginjil itu tidak gampang, menjadi hamba Tuhan itu tidak gampang. Dan Yesus menyadari itu, sehingga dia mengatakan, disinilah dulu sejenak. Memang dalam hidup ini amang doho tamu enang perlu dosongoni disom maju hamu satokki. Kadang do hamu nalujan waeng narotu bagas joroon, manang nahola bohikku de berek kamu. Aledang masuk toro hamu jamitau. Manang natunasing do dipikiri hamu. Manang namarangan-angat do hamu. Angguna julu songoni, saya mersepeda dua mata roh tu bagas joro. HP di sini pihak koni mana sepeda nai saya dipakai dak dana. Pau to mau narohani na tua-tua. Itori pajono imana sepeda nai tu labung ni jedilai. Itu bimana terus setang ni sepeda i. Uhu ipatangi-tangi mana jamitai. Jadi mau dosongoni, ya mungkin ada sekarang yang sedang menghadapi problema besar dari segi ekonomi, dok lana kana asing. Di keberadaan ni Kristusi, sikop mabuan hamubaun ni dosa dokot pertobatan. Jala di dok sisianido nagabe sitidangi taringot tusi, alai mangaso maju hamu satokkin. Meditasi dulu sebentar, diam dulu sejenak, kosongkan diri sejenak, berbicara dulu kepada Tuhan sejenak. Kalau saudara hadir di sini pada saat ini, seperti yang saya katakan tadi, mungkin banyak problema yang mengiringi saudara tadi pagi sampai duduk di tempat ini. Singkirkan dulu sejenak, mangaso majo satokin, meditasi majo satokin, mangalap gogo majo satokin, tapaima magogo siat debata, dipaima sisiani magogo siat debata, ima tot di perbadia, ala dirajumi rohani Kristus, dang murana mameleho diri, dang namurama memberitakan Injil, dang namurapa sahaton goarni debata, karena dia sudah pribadi yang trauma menyangkut soal itu. Basida karap do piau do tamu. Ngai di hati dako kamu taringot tu diriku naso ditadahamu basida karab do peau do hotamu ngadi jehe hon hamu taringot tu hadiriyokku ngadi tiga hok kamu taringot tu hadiriyokku balam madau ausyak kamu alani unang jo pitor borhat tamu jolo sikop jolo ho pasaha jo tu hamu hagogoon na tarlobi ima di bagasan Kristus Yesusi tod di perbadia si pasahato tuhamu asa margogo hamu maka tidakon taringot tuhamu baun niroha dohot hasesaan ni dosa takolat di son ninday mana bukan hanya di Yerusalem sampai ke ujung dunia. Di dia do ujung ni dunia pasar merah dong. Itu kan terkadang sering disebutkan, beritakanlah berita keselamatan itu dan baptislah mereka di dalam nama Tuhan Yesus. Beritakan sampai ke ujung itu. Jadi ujung dunia maksudnya sebatas kemampuan kita untuk memberitakan firman itu dengan usaha dan maksimal, itulah ujung dunia. Jadi sotung lau hamu mabaritahon badanaul itu dia, itu ujung dunia. Karena tidak ada ujung dunia dan tidak ada kota ujung dangadong ipetai. Jadi ujung dunia maksudnya batas maksimal dari keinginan semangat kita untuk memberitakan berita keselamatan yang disampaikan kepada kita. Itogihon nasida ma Yesus tukkan Betania diangkat matangan na dopak gijang
Dongi manaik mai mana Uhud di paso-paso. Jadi di nama masu-masui ibana sirang ma Yesus sian nasida terhidat matu gijang. Dongi di soba nasida mai bana jalamulak ma sisiani tu Jerusalem marlas ni roha situtu. Puasa boy marlas ni roha sisianon. Hape adong dopat dohan nama dok bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang aku sesali. Manuk ni pealangge kotek-kotek lahomar pira sirang namarale-ale lobianan mateanina. Suku-suku dihitang puasa gabe marlas ni roha sisiani halus na parjulus si pasahatok ko taringot tusi ayat 45. Jadi dibukai maroha nasida asa diatusi natar surati puasa las rohani nasida ala khobartu hatorangan na pinasahat ni Yesus tu nasida natar surat di buku ni si Musa, natar surat di buku panurirang di kitab pasal beni. Ido hadirion na patukon sikop ni akan nanidok na disi au mai. Ido ben nagabelas rohadi nasida. Ala di boto nasida dosian sude hatorangan na pinasahat ni Kristusi. Molo manaik pe Yesus itu benua gijang namar lapatat doi amang dohot tamuinang dakolan hadirion ni Kristus songot debata na 100% alai Kristus manang Yesus na jolma doi mana 100% dohot do hadirion ni hajol maonna dijakkon debata. Jadi molo dibahas teologiana di dok bukan hanya keilahian Kristus disambut oleh Bapa ketika dia naik dari bumi menuju surga, tetapi jasmaniahnya juga disambut. Iko porsea dohita hadiriot tapeninna sian segi hapa matangon dohok do di keberadaan ni Kristusi dijakon debata. Jemolo arihana naik noaing sudedo hita naik. Jemolo manaik debata tu benua gijang ro debata di jakko di mana ala tadok naking hadirion ni Kristusi 100% jolma doi mana 100% debata dang holan si 100% hadirion na songot debata di jakko debata dinaroi ibana mulak tumopotto na mana alai doho do hadirion na di jakkon debata 100% songon jolma. Jalamolo jolma do imana rupatta dibuan imana doho do hadiriot ta jolma hita ma jolma noaing tala dohot do hajolma otta dijakkon debata. Jalani amang doho tamuinang akan nagudulos sebenar rasude dang penduduk bumi biom manang boy do honokku akkapar di surgo do nung ngapar di surgo hita na pinalawasna mangulu di hasyangano molo par di surgo totu barita honon nido taringot tuh keberadaan di surgo ahamai hasesaan ni dosa dohot hamubaon ni roha molo par di surgo dangadong bebiar disi biar aha biar dinalaho mangulahon nadenggan biar aha biar lao mangulahon para sini rohaon maradopot dong ajolma aha roha biar disipat ditanami ayo lu do jolma biar lampugos molo dirupi jol donganna enggak ada, tidak ada lagi seperti itu. Jadi halak par di surgo na pinalawasna di tonga-tongani portibiom mangulu dia tidak akan pernah tawar hati untuk melakukan kebaikan. Dia tidak akan pernah menjadi pribadi
nasumurut lau mangulahon paboahon pertobatan dohot penghapusan dosa. Di dalam siapa? Di dalam Yesus Kristus. Molo naik debata Kristus Yesus tu banua gijang didok mamuse disima imana diojakon, disima ibana disahkan, disima ibana dilantik songon raja nama ngarajai Portibio jala wewenangi nunga di pasahat debata amanai tu Kristus Yesus. Na parpudi molo manaikin na ibana tu banua gijang amang doho tamuinang disido ibana para dehon inganatta. Aung goh muna ulo tu si aung nakatop daung sabi na buah amang dohot tamoinang sudedo hita naik kotusi. Tidak ada yang bisa menahan dirinya. Halai sude mahita persea naung adong naung majumului hita di sinuai jalan apa mahok kita memang molo hudok tarsongon na asing HP hamate anon namate do danak namate do naposo namate do nasari matua napate do nasaur matua halani somalna akan matua ngagumudak pikiran natuson to hamate anon takuboto saya dipikir hamur be Portibio ninong jala daktar dung dukobe pasobu mesi akan ngadongi be torgati masuratna ngasing mabai ni leoni lojo memikiri jadi molo tapi kiri sifata songon edeni paredei nunga loja awo Tuhan di siulu balangari naing tumibu au pajupang rap dohoto di surgoi aha manalao sibaenok kulobi sian kulosi nunga loja awo Tuhan rade mabaen inganaki. Kalau kita renungkan nyanyian itu, wah itu adalah sangat luar biasa dalam jamang dohotamu inang dangi soni nganatta tungbo hape bek kamu Tuhan tidak akan kasih. Tempat kita bukan di sini. Itu makanya Paulus mengatakan kitalah orang yang paling malang ketika kita hanya berharap kita hidup selamanya di dunia ini. Au majol manadu mangol sian saluhutna molo hola di Portibio nau makirim. Amang doho tamuinang ido nata halasot di pesta hana naik nitu hatta Kristus Yesuson. Segala sesuatu yang sudah dikerjakan oleh Kristus akan menjadi sia-sia tanpa kenaikan ke surga. Jala surena taula di tonga-tonga ni Portibio sarupa doi songoni melo jam lau papunguho nak kanarikoti papungu dak pola buai asal malam toruro hamalani. Tapi yang menjadi titik puncak dari segala sesuatu yang kita rencanakan di tengah-tengah dunia ini, walaupun kita terkadang begitu letih menghadapi berbagai persoalan, hasalas roham, titik pengharapanmu yang paling terakhir di dunia ini adalah apa? Menuju kepada keberadaan surga. Molo dingotoi bohape balgani arsakmu. Jedang adok sakotan nyarsak disilam. Makanya ada istilah no handle cross. No handle cross. Jelapatanna dangi pada di Kristus besakotan sugari nyom masalipi. Bayan din labang isi. Om masakotas si taunon ni silaban. Om masakotan ni si taunon ni baru duluk 1000. Kotan ni sudah para dirabu. Tuhan nggak mau. Tidak ada lagi sangkutan. Itu artinya dia sempurna. Sempurna keberadaan dia
telah menggenapi semua penderitaan kita. Dan yang menjadi titik tumpu terakhir ketika begitu luar biasanya kita menghadapi hidup ini, katakan kepada dirimu, salib itulah dengan keberadaan hidup kekal yang dijanjikannya, puncak pengharapan kita yang membuat kita boleh tersenyum. Jala makirim dongi marlas niroha. Sudah mahita hadirion nama naik di bagasan Kristus. Semangat. Jehola jolma naulo nakko do semangat. Anggo darah rendah do molo nakkoki. Manang molo ragu do, kalau ragu gak usah naik. Apalagi orang yang fobia tinggi gak usah naik. Tetapi orang yang septik, yang menganggap dirinya sekarang siap untuk naik, mari naik. Dan kita akan bangkit dari segalanya, dari keputusasaan, dari keterpurukan, dari kemalasan. Sian saluhut nama baik kita gabe tersiksa di tengah-tengah ni portibio. Manaik mah di bagasan Kristus. Aido do pamatangmu HP disambut debata. Dakkola pamatang di Kristus. Dungi sudah mahitang makirim tu inganan na pinaradinay. Dunia ini bukanlah tujuan akhir, tapi surga yang disediakan Tuhan adalah pengharapan. Titik akhir daripada pakirimota songon na mangulu di portibio. Na parpudi par di surga do hita sudah. Kita bukan manusia biasa seperti nyanyian itu, tapi kita adalah manusia luar biasa. Akapar di surga, bukan sekedar menjadi pemenang, tapi melebihi dari pemenang. Ikul lumobido hita siak kamonangan, jala si parmonang, laho manaluhon portibion. Mian dihadirion di Kristus mahita, di hana naik tu banua gijang, di surga hasonangan, na pidaradenai, dia kana porsea. Amen. Martang yang mahita. Mulate madiho alede bata amanami di jamita nauli naung tinariat somu do pakami di bagasan partikian minggu nami di parningotan hari hana naik ni Kristus Yesus di partikian sadarion. Ajari mahami Tuhan di bagasan pangajarion ni todim asa hadirionmu songo debata jolma jalana martodi hasasaut ni padohan naung pinasahat ni aka panurirang di aka partikian nauk salpo. Jala marhite hadirionmu di bagasan silang na badiay lau pahipuhon sudea kabarita namar serak naung sinuratan ni aka panurirangi di bagasan hamamatem haheheonmu doho di bagasan hananaekmu tu banua gicang gabe patuduhon hadirion ni hatam namar seraki gabe sada sorminan gobbar ni hadirion ni haluaon na sempurna ripas di bagasan Kristus Yesus. Songonidora rumang ningolunami di pardalanan nitikin atung macay gajang sahira namar serak do rumang ni pardalanan ningolui di ekel di lasni roha di ilu-ilu di hapogoson di hamoraon di haleaon di hasangapan. Halai porsia do hami Tuhan khodo sipalua di hami na paradeho ninganan nami di banua gijang. Engkau adalah Kristus yang mendesain keberadaan kehidupan kami sehingga kami menunjukkan rupa yang sempurna di dalam Allah oleh pekerjaan Roh Kudus yang mendesain kehidupan kami. Porsea mahami di situ Tuhan. Marhite pangajarion me di hami. Jalaga besi tidangi mahami taringot tu hadirionmu. Hadirion na mga lehon hasesaan ni dosa.
hadirion na mangalehon hamu baon ni roha. Jako kami todim todi porbadi na margugui kon hami asaunang marhite hadirion nami pikiran nami hami pasahaton barita nauli taringot toho asaunang marhite hadirion nami hami Tuhan laho madalani ngulu namion laho mangadupi sitaonon namasa di hami laho mangadupi sudia kapergumulan nasipata daktara dukok kami di hasianganon arsak naro sian hadirion nami dohot arsak naro sian luar ni diri nami ala yang gomian hami di bagasan todim toddi porbadiai jalamanatap hami tungulu na parpudi na pinaradem dia kana porsea kami akan bangkit dan kami akan menjadi pribadi yang senantiasa kuat dan bersemangat. Sukapi ma Tuhan akan yanod na diadupan ni sudi ruas ni huriam naro di bagasat tikion ahana masa di ngulu ni nasida ahasiayon noain ahasitaonon jala ahalas ni rohana naing topoton nami tujulu naik mahami rap dohoto manaik tu semangat tu pakirimon tu pengharapan, tu kehidupan yang lebih optimis supaya hidup kami semakin baik nang dihami naposo nang dihami akan nama Tuhan sudia mahami Tuhan para didiri tu surgo na pinaradem diganup hami ICP hami alamar sijuluani do hami sahat mangalusi pajawonmu molate ma ale de bata di hatam nauli na denggan na mangalehon gogo pakirimon pangapulio di hami di bagasan minggu sadarion mulak mahami sya joromon di bagasan lasni roha di bagasan pardopahan naminar asa makorhon pasu-pasu nang pardopahan nami tu keluarga nang tunahumaliak kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jaloma elek soba nami Tuhan amin.